Chanchin thak lâkkhawm a masa'n a thupite. Manipuri pau hi India classical language nuai ah pansak ah thil phachuam ding mun chuam chuamte a pat in la lakhawm hitiu tin Rajya Sabha ah member Sanajaoba Leishemba in a gen hi. Damlo ziak ah asymptomatic leh mild deu neite home isolation bawl tâk hi ding ahi tin ministry thak guideline nuai ah pat hetsakna a hung pang hi. Vahui TV Vaiphei News entute zosia Mary Suantak in chibai ka hung bûk hi. Chanchin a kim zaw'n a la ngaikhawm hitiu. Manipuri pau hi India classical language ah nuai ah pansak ah thil phachuam ding mun chuam chuamte a pat in lakhawm hitiu tin Rajya Sabha ah member Sanajaoba Leishemba in a gen hi. Zia thu hi Wakhalon Manaba Apunba, WAMA Kangleipak in a guanggal Imphal ah BT Road ah um Rup Mahal Theatre ah kimang Chingsubam Akaba Thi Champha ni 15 vei tinna a matnau hun ah a gen ahi. Mun chuam chuam ah pat kilawikhawmte'n a guanggalnau ah chun Ningthou Sanajaoba Leishemba in a gen a, a la chia ta kum 2020 ah September tha kipat khan Manipuri pau hi classical language nuai ah pansak ding nasep a la kipan ahi tai. Ahinla a kisaipitu officialte'n tuni tiang ah nasep uh a sukpi tinlo uh hi vangsiat um tak ahi. Ahinla a poimaw pen chu a bawldok ding ah nasepna chu ei un i bawl diu ahi. Ziaziak ah chun lungthim kipâkna a tun theina ding ah Manipuri pau hi India classical languagete list ah pansak theina dingin i bawn un pan la dingin Ningthou Sanajaoba Leishemba in a gen be kit hi. India ah Covid case a hung kal kit tawh kiton ah Ministry of Health and Family Welfare in mild Covid patientte home isolation guideline thak a sua hi. Guideline dungzui in mild ahiloleh asymptomatic Covid patientte chu home isolation bawl thei dingin phalna a pia. Guideline thak dungzui in symptom neilo Covid patient tawh kisukha a um chun test bawl ngai pua'n a, home isolation hun hi positive ahi ni ah kipat ni 7 ding hi ding ahi. Chuleh ni 3 kizom ah kikhu umlo ding ahi. A kigen nikhua a tin chun retest bawl ngai pua'n a, kum 60 chunglamte natna chuam chuam neite ahileh doctor in phatak ah en in home isolation bawl thei ahi tin ministry in zani guideline thak a hun sua tawh kiton in Prime Minister Narendra Modi in Covid dinmun tawh kisai ah Chief Ministerte tawh review meeting khat a la neikhawm tau. Thoubal Commando Unit team khat in zani nitâk lam dâk 5 leh kim tum in Lilong Police Station sung ah um Usoipokpi Sangom sang ah WY tablet 9972 mi ni kipat matdok ahi. Zia tawh kisai ah police in thu mu a nei a, Lilong area ah khamthei polum let a um hi ti thu a mu ziakin Thoubal District Police SP malatna nuai in Thoubal Commando OC Inspector N Tikendro makaina team khat Lilong Usoipokpi Sangom sang ah operation a bawlna mun tak ah um Mohammad Imtiaz Khan, kum 30, a pa min ahileh Mohammad Jahir Uddin in ah WY tablet 9972 hi matdaw ahi. A kithuapi midang Mohammad Farooq, kum 35 le matbe ahi. A matteu mi pani hi Lilong Police Station ah NDPS nuai ah case khat register a kibawlkhum tai. Election Commission of India in state nga ah kitelpina hun ah a puandawna in Manipur â ding ah phase 1 chu February tarik 27 ni ding a tiu hi Pathian ni tawh a kituak a, Christiante Pathian ho ni ahi ziakin hun ei chawnpiak intin Awangbou Newmai in a la puangdok hi. Lamphel ah in mun ah meeting khat kichutkhawmna in Awangbou in hitin a la gen hi. Manipur hi gindan chuam chuam chiapi umna mun ahi ban in secularism ah taksanna neite ka hi ziak un Pathian ho ni hin election ei bawlpiak ki un a ti. Naga People Front in buaina umlo leh Covid natna kipat kiven dan thiam ah election ah pan la khawm hitiu ti a ti. Tu tiang in NPF ticket doi mi 40 lam ticket a ding application a hun pe tau. Valley huap ah Assembly Constituency 15 ah candidate kisa ding ahi tin le a gen be kit hi. Khundrakpam Assembly Constituency ah ding ah kisa candidate khat in Khewa polling station ah voter list diklo kikhum hi a kin thei lam pen ah lâkdaw ahiloleh a siat a phat zosia SDO ahiloleh ERO in paw ding ahi tin The Khewa Phurzukhul Committee Secretary S Nanao Phulo in a gen hi. Zani Manipur Press Club ah meeting khat ah chun Nanao Phulo in hitin a la gen hi. Keisamthong Elangbam Leikai ah Elangbam Sobit leh a insung mite chu kum masa October ah voter list ah kikhum gawm a leu BLO verification nung ah reject ahi. Ahinla ERO ahiloleh SDO in SDC Sagolmang chu sawl in enquiry bawlsak in diklo tak ah report pe in MLA A Lala house number 9 chu Sobit in ahi tin report a bawl hi. Zia thu tawh kisai ah buaina a um chun ERO ahiloleh SDO in maw a kipuak ding ahi tin le a gen be kit hi. Ministry of Culture, North Central Zone Centre, Allahabad te sponsorship nuai ah Allied Science and Culture Development Organisation te'n a guanggal uh Mega Traditional Folk Dance chuleh Songs Festival khat zani Imphal East, Poirou Khongjin ah um Western Youth Club te playground ah mat a la hi. Unity and Integrity ti thupi ah kimang Mega Festival ah chun Tulihal Zilla Parishad te ZP member Kongbam Inaocha in Jingun, Huiyen Langlon, Manipur Thata Culture Association Manipur a Director Sangeet Natak Academy Awardee K Sanathoiba in intêkna chuleh Tulihal Gram Panchayat ah Pradhan Mohammad Abdul Khaliq in zin za um ah pang uhi. Festival na ah chun Manipur a district mun chuam chuam a pat hungte Tangkhul, Chiru, Maring, Chothe, Anal, Kabui chuleh Meiteite cultural troupe te'n zia hun chu a va uap uh ahi. Kum sin ah Wakching mun ah ni 12 a kimang sek Meiteite Pathian hona chiakhawmte ding ah poimaw ma ma khat I Benthou I Ratthou nite hun a Wangkoubru Chingdawl ah Imoinu thêl ah a um hi. Imoinu khawbam a le mipi in a la mang uhi. Manipur ah mun chuam chuam a pat numei pawsal a lian a neu mipi 5000 ding vel Imoinu I Ratthou ni kiti mang dingin Koubru mun in a la chiakhawm uhi. Pathian ho ding ah chia a tam zawte'n camp ahiloleh bûk kisate haw chu khawsiat ziak ah, guzuk ziak ah in haksatna a la tuak uhi. Zia hi tawh kisai ah Manipur gam vaihawmtute'n hoitak cha a mun hi etkol ahi theina ding bep hilo in, nêk le châk bawlte, thil kidak um leh plastic leh thil dang dang haw hi a mun chiat chiat ah koi dingin le suktup ahi theina ding ah lunggel lunglian pawchiat dingin a tâklang uhi. Tuni in Imphal YVA Joint Headquarter in Kumbul Golnop Game Village Turf Ground mun in a la mang uh ahi. Zia hun ah hin Imphal sung ah unit tin a umte kimêlhettuana leh kipumkhatnau etsakna zia golnop hi kimang ahi tin thusua chun a gen hi. Chuleh tu tha sung hi unit tinte election leh YVA Joint Headquarter election ahina tawh kiton ah zia golnop hi mat ahi dan thu hetbe ahi. Jawaharlal Nehru Dance Academy ah Pradhan Guru Phanjoubam Iboton in a lâkkhawmte leh a sukdaw Punglon Raj Pareng kiti lekhabu chu zani hondawna hi RK Priyogopal Sana Auditorium ah lekhabu hondawna hun ah JNMDA Director P Bilas, Padma Shri S Thanil chuleh Sri Sri Govindaji Temple ah Rajdhari S Khogendra te'n Presidium Member hina a la pang uhi. Ireibak News ah Assistant Editor Dr. L Imobi chun zia lekhabu hin Manipuri Jagoi Ras lam tawh kisai ah zilte â ding ah phatchuamna tun ngei ding ahi tin a gen hi. Khawvel pumpi in a tuak COVID-19 natna a kipat kivenbitna ding ah mimal in i bawl thei thilte haw ngaikhawk thak ah bawl chiat dingin Vahui TV Vaiphei News lam ah kipat in i kichial uh ahi. Ziate chu ahileh face mask bawl zing ding, khat le khat feet 6 kikâl ah um ding, mai, mit, khut sawp thiang zing ding, chuleh COVID damdawi kikâp thei zosia kikâp ah natna kipat dam leh bit tak in um chiat guai tiu. A vêl ah thupite. Manipuri pau hi India classical language nuai ah pansak ah thil phachuam ding mun chuam chuamte a pat in lakhawm hitiu tin Rajya Sabha ah member Sanajaoba Leishemba in a gen hi. Damlo ziak ah asymptomatic leh mild deu neite home isolation bawl tâk ding ahi tin ministry thak guideline nuai ah a pat hetsakna a hung pang hi. Tuni â dingin Vahui TV Vaiphei News zia chan chu ahi tai, entute zosia la leng un mangpha.